Minu kõrval on treener Aleksander Piivaga, K1 ja Tai boks on need stiilid, mida sina juhendad. Kellele sobib K1 ja kellele Tai boks? K1 ja Tai boks sobib, kellele on vaja enesekindlad, kellele on vaja tugevad käed või jalad, kellel on, kes tahavad seda teha. Miks inimesed boksi siiski kardavad? Nad ei julge sellesse esimesse trenni tulla. Miks? Ma mõtlen sellepärast, et nad kardavad lööki, kardavad lööki, nad ei ole enesekindlad, nad võib-olla nad kardavad teistel inimestel ja sellepärast, et on vaja teha Tai boksi. Nad kardavad haiget saada ja haiget teha tundub ka olevat see, et kui esimest korda tulevad inimesed trenni, mõtlevad, et seal läheb kohe löömiseks. Tegelikult ju ei lööda, see on trenn. Enne sparingut ja tehnikat me teeme koos peeglidega, et väga palju tööd, koos kottidega, koos psühholoogiat ja ainult pärast seda me tegeleme Tai boksiga. Mina käin Allan Volossatõhi juures trennis praegu ja olen Aleksandrit saalis näinud, ta on väga pühendunud, peab ütlema, ma ise temaga trenni teinud ei ole. Mis sinu trennis täpsemalt toimub? Mis on kõige tähtsam, mida sa oma sportlastele või harrastajatele õpetad? Me areneme väga palju füüsikat ja tehnikatööd. Näiteks väga paljud harjutused meil on füüsika, jalad, käed, distsipliin. Distsipliin see on kõige tähtsam. Ja kui ei ole distsipliin, siin ei ole kõik. Pole midagi nende inimestega teha. Nagu kuulsite, kui distsipliin on, siis on kõik hästi ja kui distsipliini ei ole, siis ei ole mõtet sinna treeningsaali minna. Soov. Ja soov ka.